Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndikulandireni kuchokera kuno ku Nasrullahi Dawa Movement. Iyi ndi video clip special yomwe taipanga ndicho linga chofuna kuyankha video clip ya Mario Joseph yomwe title yake ndi Changing Tracks. Mu video clip imeneyi Mario Joseph akufotokozamo za testimony yake kuti adali imamu ndipo pali zinthu zimene zidamuchititsa kuti asiye chisilamu ndi kukalowa chikhristu. Nde zomwe tipange mu program imeneyi tizichita play video clip yakeyo kenakonso ndikuyankha. Muli ndine Nasruddin Yahya Abbei. This isn't true. When did you start to turn away from Islam or I mean, what made you begin to pursue Christianity? Okay, while I was working in a Muslim masjid as an imam, as a parish priest, once I preached in my parish that Jesus Christ is not God. For me, God was only Allah. And I believe Allah never married, so no son for Allah. So I preached there that Jesus is not God. Then somebody asked me, who is Jesus? From the crowd. Maybe a Muslim, but he asked me, who is Jesus? I was preaching, he is not God. But the question, who is he? To know who is he, I read the entire Qur'an once again. 114 chapters, 6,666 verses in Qur'an. When I read it, the name of Prophet Muhammad I found in Qur'an 4 places, but the name of Jesus I found 25 places. There itself I was little confused. Why Qur'an giving more preference for Jesus? Mugawo limeneli Mario akufotokoza kuti adalalikira mu mzikiti pa topic yakuti Yesu si Mulungu. Tikayang'ana title imeneyi yomwe akuti adapereka mu mzikiti ndi title yokayikitsa kamba kakuti nkhani yakuti Yesu si Mulungu ndi nkhani yodziwika kwa Msilamu wina aliyense, wamkulu ngakhalenso mwana ukamufunsa kuti Yesu ndi ndani sangakuuze kuti Yesu ndi Mulungu. Iye akuuza kuti Yesu malingana ndi chisilamu ndi mtumiki wa Mulungu. Nde zoti shehe kukhala pasi ndi kukonzekera ulaliki ndi kukapereka ulaliki wakuti Yesu si Mulungu ndi title yokayikitsa. Chachiwiri akufotokoza kuti ali mkatikati molalikira zimenezi munthu wina adafunsa kuti ngati Yesu si Mulungu ndi ndani. Tikayang'ananso funso limeneli ndi chinthu chinanso chokayikitsa. Pali zinthu zokayikitsa zingapo kamba kakuti ngati anthu wapangira title yowauza kuti ya Yesu si Mulungu sungangowasiya choncho pa ulaliki unless kuti umafotokoza kuti ngati si Mulungu ndi chakuti. Ndezi kusonyeza kuti mwina maka anangolankhula statement koma sunali ulaliki watunthu ayi. Komanso munthu wake akukayikira kuti mwina ofunsayo adali Msilamu. Ndi chimene chokuyaka chokudabwitsa pamene panchane kuti amadabwa chiyani kumachita kuti amalalikira mu mzikiti adabwa bwanji kuti ofunsayo mwina mwaka anali Msilamu. Chabwino tiye tingotengerani kuti funso limene lafunsidwa kuti Yesu ndi ndani malingana ndi Chisilamu kapena kuti malingana ndi Qur'an yafotokoza zoti Yesu ndi ndani. Yankho la direct la funso limene likupezeka pa Qur'an chapter cha 5 verse lake la 75 pamene akunena kuti mal masihu ibn Maryam illa rasul, kuti Mesiya mwana wa mwamuna wa Maria amene ali Yesu sali kalikonse koma mtumiki wa Mulungu. Nde umene ndi umboni wa direct omwe ukuyankha funso limeneli kuti Yesu ndi mtumiki wa Mulungu. Koma Mario sadapange zimenezi m'malo mopita ku verses ngati amenewa akuti adayamba kuwerenganso Qur'an yonse kuchokera kumayambiriro mpaka na kumapeto. Nde tiye tingolingalirani mwatokhatokha tamufunsa kaya ndi mbusa kaya ndi shehe tamufunsa funso. Nde iye uja malo moti ayankhe funso lija akuyamba kuwerenga kuchokera kumayambiriro kwa Qur'an mpaka kapite kumapeto, kapena kuyamba kuwerenga Bible kuchokera kumayambiriro kwa Bible mpaka na kumapeto kufunafuna yankho. Tingamuwerengera kuti munthu amene inza kuti adapangadi study mmene yakulira Qur'an ili ndi ma chapters 114 and ma chapters oyambirira amu Qur'an ndi ma chapters akuluakulu monga ngati second chapter yomwe imachedwa kuti Surat Baqara ili ndi ma verse okwanira 200. Tikachoka pamenepo pamabwera chapter cha number 3 chomwe ndi Sura Al-Imran chili ndi ma verses 176. Tikachoka pamenepo timapita so mu next chapter chomwe ndi Surat Nisa chili ndi ma verses okwanira 120 kumapita kutsogoloko. Nde tiona kuti ndi ma verses atali so kwambiri. Kodi munthu angakhale nthawi
kuyamba kuwerenga ma chapters onsewa ayambe kumayambiro mpaka na kumapeto, audience ikudikirirabe kuti tikudikira yankho kuti alipeze oyankhayo. Nde Maria akufotokoza kuti atawerenga mu Qur'ani kuchokera kumayambiro mpaka na kumapeto adakapeza kuti Muhammadi watchulidwa malo okwanira 4 okha basi, pomwe Yesu watchulidwa malo okwanira 25. Pamene paso pakubwera question mark kuti munthu akufunsira kuti kodi Yesu ndi ndani, ndi azikanena kuti ayi Muhammad watchulidwa mo ka 4 Yesu ka 25. Zimenezi zikugwirizana bwanji ndi funso lomwe adafunsidwa. Akufotokoza kuti atapeza kuti Muhammadi watchulidwa mo nambala yochepa komwe kali ka 4 kokha, Yesu watchulidwa mo ka 25, zimenezi zidamuyimika mutu Maria anadaba kuti pamene pazikutheka bwanji. Yankho lathu pamene patikunena kuti Mario samayenera kudabwa, koma iye ndi amene akuyenera kudabwidwa. Kamba kakuti Yesu watchulidwa mu ka 25 inde zoona, komanso Adam watchulidwanso mu Qur'ani momwe mukukwanira ka 25, bwanji pa Adamu pasana dabwe. Komanso mu buku limene lili la Qur'ani pali atumiki amene atchulidwa kambirimbiri kuposa ka 25 iko. Monga ngati Mose watchulidwamo mu Qur'ani mukukwanira ka 136. Bwanji sakudaba kuti nangano bwanji Mose watchulidwamo ka 136. Abraham watchulidwamo mu Qur'ani ka 69, Noah watchulidwa mu Qur'ani ka 43. Amene wandi mafigures akulu oposa 25, bwanji sana dabwe zimenezi. Komanso kutchulidwa kwambiri sikumupangitsa Yesu kuti akakhale mulungu ayi kapena akakhale mwana wa Mulungu. Kamba kuti even mu Qur'ani mo Farao woyipa uja Farao watchulidwamo ka 77. Koma iyo mwe ili nambala yayikulu kwambiri kuposa nambala ya Yesu. Kodi tikatengera mafigures tingatene kuti ayi Farao ndi wabwino kuposa Yesu. Pa maulendo onse amene Yesu watchulidwa mu Qur'ani okwanira 25 palibepo verse limene kunena kuti ayi Yesu ndi Mulungu kapena ndi mwana wa Mulungu. Koma mavesi onsewa abwera potsutsa chikhulupiriro chonena kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, komanso kutsutsa chikhulupiriro chonena kuti Yesu ndi Mulungu. Ndi mavesi onsewa amene watchulidwa Yesu akuyikira umboni kuti Yesu malingana ndi Qur'ani ndi mtumiki wa Mulungu, ndipo alibe umulungu uliwonse. Nde pamene paisadabwitse fika kuti kufika 25 koma content ya zomwe zakambidwazo kuti kodi akufotokozera kuti Yesu ndi ndani. Only one woman name I found, Maryam, the mother of Jesus. No other woman name. And in the Holy Quran chapter 3, the name of the chapter is Family of Maryam. And the Holy Quran chapter 19, the name of the chapter itself is Maryam. One chapter is Maryam. So I was very curious to know why this Quran says all these things. About Maryam, Holy Quran chapter 3 verses 34 onwards says that Mary was born without original sin. She never committed any sin in her life. She was ever virgin. Quran chapter 50 verses 23 says that she went to heaven with her physical body. Even the assumption is written in Holy Quran. Mugawo limene limali akufotokoza kuti atawerenga Qur'ani adapeza kuti mu Qur'ani monsemo ndi mayi mmodzi yekha amene watchulidwa ndi dzina ndi Maryam kapena kuti Mary, mayi aka Yesu. Zimenezo ndizoona kuti ndi Maryam yekha amene watchulidwa mu Qur'ani ndi dzina. Ndi zimenezi zikuphelera mphongo posonyeza kuti Muhammadi Qur'ani isanachite kupeka. Zikadakhala kuti Qur'ani idachita kupekedwa ndi Muhammadi, bwezi tikupezamo mayina azikazi ake ali mmenemo, mayina abale ake, koma tikupeza kuti mayina anthu onsewo sakupezeka mukapezeka dzina la Maryam yekha. Ndi umene ndi umboniso waukulu osonyeza kuti Qur'ani sidapekedwe ndi Muhammadi. Mugawo limene liso Mario wauza anthu kunena kuti chapter number 3 cha mu Qur'ani ndi Family of Maryam, kamena kuti banja la Maryam, koma limeneli ndi bodza. Kamba kuti chapter number 3 cha mu Qur'ani ndi Sura Al-Imran, Family of Imran, chapter cha banja la Imrani osati Maryam. Nde imene ndi mistake endi pamene pakuonetsera kusazindikira kwake kwa Mario pa ma basic pa zinthu zomwe zili za basic kwambiri. Mario akufotokoza za chapter number 19 kuti chapter 19 chimatchedwa kuti ndi Sura Maryam, sura imene yatchulidwa ndi dzina la Maryam. Zimenezi ndizoona
komanso kuti osangonena kuti ya sura imeneyi ndi sura Mariam, koma tikuonenanso kuyang'ananso content ya mu sura imene, kuti sura imene ikufotokoza zoti chani. Tikayang'ana mkati mwa chapter chimenechi chikuphatiranso mang'ombe ponena kuti Yesu ndi mtumiki wa Mulungu ndipo si mwana wa Mulungu, ndiponso Mary kapena kuti Maria anamubereka Yesu posakhala mu njira yachikwerewere iyayi, koma anamubereka Yesu mu njira yozizwitsa. Ndipo zonsezi sizikusonyeza kuti iyayi ali ndi umulungu wina wake awiri iyayi. Ndiye osangonena kuti ya chapter chimenechi chatchulidwa ndi dzina lake ndikupitirira choncho, kumafunikanso kufotokoza kuti mkatikati mwa chapter chimenechi muli chani. Komanso akufotokoza Mario kuti zimene zinamudabwitsa kuti chifukwa chani Qur'ani chapter number 3 chikufotokoza zokhudzana ndi Yesu, komanso chikufotokoza zokhudzana ndi mayi yake Maria. Yankho ndila kuti chapter cha number 3 chinatsika mu chaka cha number 9 mtumiki chisamukireni kudera la ku Madina. Ndi mchaka chimene cha 9 Muhammad adatumiza makalata kupita ku madera osiyana-siyana kwa atsogoleri a madera osiyana-siyana kuwaitanira ku chisilamu. Ndiye limodzi mwa dera limene mtumiki Muhammad adatumiza kalata lidali dera la ku Najrani. Dera limeneli lidali la Akristo. Ndiye adatumizira kalata yowaitanira ku chisilamu. Anthu amenewa atamva ziphunzitso za chisilamu adatumiza nthumwi kuti zikachite mtsutso ndi Muhammad komanso ndi omutsatira ake. Ndi adapita kumeneko kukapanga debate pa nkhani ya umulungu wa Yesu ndi nkhani zina zotero. Ndi chapter number 3 chidatsitsidwa ngati yakhala mayankho powatsutsa anthu amenewa kuti Yesu si Mulungu, Yesu si mwana wa Mulungu, komanso mayi yake Maria alibe umulungu wina uliwonse. Ndi akamadabwa kuti anchifukwa chani Maria akupezeka mu Qur'ani, azimayi ena sakupezeka, nchifukwa chani nkhani za Yesu zakambidwa kwambiri m'malo mpaka na 25. Mavesi amene wadatsika powatsutsa anthu amene wakunajirani, powatsutsa kuti iyayi Yesu alibe umulungu, komanso Yesu si mwana wa Mulungu, komanso mayi akewo alibe umulungu uliwonse. Ndi akamadabwa kuti machapter amene akupezeka bwanji nkhani yake ndi imeneyi. Mugawo lomweli Maria anafotokoza kuti tikapita mu Qur'ani, pa Qur'ani chapter number 3 verse la 34, pa chapter chimeneyo afotokoza kuti Maria kapena kuti Mary kapena kuti Mariam adabadwa opanda tchimo lobadwa nalo, that is original sin. Limene liso ndi bodza la mkunkhuniza. Kamba kuti chapter chimene atchulacho chapter number 3 verse la 34 sipa kukambidwapo nkhani imene akunenayo. Komanso kuti malingana ndi chiphunzitso cha Chisilamu mwana wina aliyense amabadwa wopanda tchimo. Mwana wina aliyense malingana ndi Chisilamu amabadwa wopanda tchimo. Munthu samapanga inherit tchimo kuchokera kwa makolo ake iyayi. Ndi chimenechi ndi chiphunzitso cha Chisilamu kuti mwana wina aliyense osati Mary yekhanso iyayi, koma wina aliyense amabadwa wopanda tchimo. Mugawo lomwelinso Mario watchula kuti Qur'an chapter cha 50 verse la 23 pamene bakufotokoza kuti Maria adapita kumwamba kuthupi, osati so muzimu wokha koma anapita physically kumwamba ali wa moyo. Zimenezi so ndi zabodza, ndi pa chapter chimene akufotokozacho zimene zozo palibepo. Ndi limene liso ndi bodza lomwe anangowanamizapo anthu. Ndiye tikayang'ana pa zimene tafotokoza azimuona kuti Mario akungonama kuti adali mtsogoleri wa Chisilamu, koma kuti zinthu zimene akunena aziso sakuzipanga understand bwino. Teacher, how the God created the universe? Then he said God created the universe through the word. Through the word. Then my question, word is creator or creation? Must clear it. My question, whether the word of God is creator or creation. Quran says Jesus is word of God. If my teacher said the word of God is creator, which means Jesus is creator, then the Muslims must become Christian. Suppose if he said the word is creation, he will be trapped. You know why? He said everything created through the word. Suppose if he said the word is creation, then how the God created the word? Wow. So he cannot say the word is creator, cannot say the word is creation. So he was quite angry. He pushed me out of his room and said, word is not the creator, not the creation. You get out from me, he said. Gawa limeneli Mario akupanga quote verse la mu Qur'ani
chapter 3 verse la number 45 lomwe likuti idh qalat al malaika, takumbukirani pamene angelo adalakhula, ya Maryam, kuti o iwe Maryam, inna allaha yubashiruki, kuti tudi mulungu akukuuza kapena akukupatsa nkhani yabwino, bikalmati minhu, yaliwu lochokera kwa iye. That is yakuti udzakhala ndi mwana amene title yake ndi liwu lochokera kwa iye mulungu. Ismuhu al-masih, mwanayo dzina lake ndi Mesiya Isa ibn Maryam, Yesu mwana wa mamuna wa Maria. Wajiha fi dunya wal akhirah, amene ali olemekezeka mu moyo uno komanso moyo umene uli mkudza. Wa min al muqarrabin, komanso mmodzi mwa anthu amene ali oyandikitsidwa. Nde Maria kutengera mu verse limeneli kunena kuti Yesu wapangitsidwa title yakuti ndi liwu lochokera kwa Mulungu. Nde zimenezi zikukwanira kuti ampange Yesuyo kukhala kuti ali divine, ali ndika umulungu kena kake. Yankho lathu la kumene kundira kuti Yesu akutchedwa kuti ndi liwu lochokera kwa Mulungu kamba ka kabadidwe kake mmene adabadwira. Endi zimenezi sikuti tikungonena komano zapangidwa clarify mu chapter chomwecho. Tikachoka pa 45 ipo tipite pa verse 47 pamene akunena kuti qalat rabbi anna yakunu li waladun, kuti Maryam ja adadzalankhula no kwa yankha angelo aja kuti adanena kuti kodi zidzatheka bwanji ine kukhala ndi mwana, walamu ya musasni basharu, kumachita kuti sindidakhudzidweko kapena sindidakhalireko malo amodzi ndi mamuna aliyense. Kamba kakuti naturally kuti munthu akhale ndi mwana kapena kuti munthu akatenge pakati amafunika kuti akhale ndi mamuna. Ndezi zatheka bwanji kumachita kuti ineyo sindidakhalireko malo amodzi ndi mamuna. Qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha, ndi angelo achadamuyankha kuti ndichoncho mmene zimakhalira Allah amalenga, kapena kuti Mulungu amalenga chimene wachifuna mu njira iliyonse, palibe chomukanikitsa Mulungu. Ngati Mulungu wafuna iweyo kukupatsa mphatso ya mwana without kugonana ndi mamuna, zimenezo ndi zotheka. Idha qadha amran, ndithuli Mulungu akalamulira chinthu, fa innama yaqulu lahu, amangonena kwa chinthucho kun fayakun, chitika ndiye chimachitika. Nde Yesu adabadwa mu njira imeneyi yakuti Mulungu adangolamulira kuti Yesuyo abadwe mu njira imeneyi idachitikayo. Ndi adabadwa posadzera kukhalira mamuna ndi kukhalira malo amodzi ndi Maryam. Nde Yesuyo akutchedwa title imene kuti ndi liwu lochokera kwa Mulungu kamba kuti anabadwa mu njira yakuti Mulungu adangolamula basi, sanabadwe ngati mmene timabadira ena tonse. Nde verse imene lili kupanga clear misconception yomwe anali nayo Maria yonena kuti ayipotete kuti Yesuyo wachita kuti liwu la Mulungu ndi kuti basi iye ali ndika Mulungu. Verse limene lilapanga clarify kuti akutchedwa ndi title imeneyi kamba ka njira yomwe adabadwira iyeyo, adabadwa mu njira yakuti Mulungu adangolamula ndi liwu la kuti chichitike kuti Yesuyo apezeke, ndipo adapezeka mu njira iliyonseyo. Endi chapter chomwechi tikapita pa verse la 59 pamene ponso nkhani imeneyi ikutsenderedwa bwino mu chapter cha 3 cho verse ya 59 pamene akupherera mang'ono pa nkhani imeneyi yakuti adabadwa kudzera mawu amene akuti apezeke ndi adapezeka without male intervention. Pamene pa verse la 59 akunena kuti inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, kuti ndithudi fanizo la Yesu lili ngati fanizo la Adam, kubadwa kwawo anthu amene wawa in a certain way ndikofanana nako. Khalaqahu Allahu min turab, Adamu adalengedwa ndi Mulungu kuchokera ku doti. Thumma qala lahu kun fayakun, ndi Mulungu adalamulana kuti Adamu apezeke, ndipo adapezeka popanda kusakanizidwa pakati pa mbewu ya mamuna ndi mkazi. Chonchonso Yesu adabadwa kungochokera ku mbewu ya mkazi basi, ndipo Mulungu adalamula kuti apezeke, ndipo adapezeka popanda kupezeka mbewu ya mamuna. Ndi kamba kakuti Yesu yatchulidwa liwu la Mulungu sizikutanthauza kuti iye ndi Mulungu, koma kuti akutchedwa ndi title imeneyi kamba kakuti anabadwa
Mary posakhudzana ndi mamuna kukhalira malo amodzi, koma kuti Mulungu adalamulira kuti apezeke ndi adapezeka mu njira imeneyo. Kenakonso mu gawo lomweli Mario akufotokoza kuti Qur'ani yamutchulanso Yesu ndi matitles ena ngati Spirit of God, kuti mzimu wochokera kwa Mulungu. Nde komano kuti verse limene waperekalo si pamene pakupezeka nkhani imene pa Qur'ani chapter 3 verse la 45 ngati mena lanenelamo, koma kuti nkhani imene kupezeka pa Qur'ani chapter 4 verse la 171 and zimene zisadapereka kamba kuti even verse limene lolo likutsutsana nayo understanding yomwe iye ali nayo. Ndebe tingowerenga verse limene lo Qur'ani chapter 4 verse la 171 kuti tithe kumvetsetsana mwachangu. Verse likuyamba ndikuti ya ahlal kitabi, kuti ino anthu abuku. Qur'ani kamanena kuti ma ahlul kitabu ndi anthu amene adalandira buku, that is anthu amene adamutsatira Mose komanso anthu amene adamutsatira Yesu, amatchedwa kuti ma ahlul kitabu. La taghulu fi dinikum, musapere malire mchipembedzo chanu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, ndipo musalankhule zokhudzana ndi Mulungu kupatula zimene zili zoona basi, musampekere Mulungu mabodza. Innamal masihu Isa ibn Maryam, kuti ndithudi Mesiya Yesu mwana wa mwamuna wa Maria, rasulullah, ndi mtumiki wa Mulungu. Sanyeza kuti verse limeneyi likutsandiranso zomwe takhale kunena zija kuti malingana ndi Qur'ani Yesu ndi mtumiki wa Mulungu. Nde Mario sadapereke verse limene lili wangolira nkhula by referencing pothawa mawu amene kapoti mawu amene akusemphanaso ndi zomwe iye akunenaso. Wa kalimatuhu, komanso Yesuyo ndi liwu lochokera kwa Mulunguyo. Nde tafotokoza kale kuti nchifukwa chani Yesu akutchulidwa ndi title imeneyi kuti ndi liwu lochokera kwa Mulungu, kuti anabadwa kuchokera mphamvu ya mawu a Mulungu olamula kuti iye apezeke ndi adapezeka, ndi akutchedwa ndi title imeneyi kuti ndi kalimatu minallah. Wa kalimatuhu alqaha, kuti imene Yesuyo ndi liwu lomwe Mulungu adaliponya kwa Mariamu. Ndi akupitiriza kuti wa ruhu minhu, komanso yeyo ndi Yesuyo ndi mzimu kapena kuti ndi spirit from God, ndi mzimu wochokera kwa Mulungu. Ndipo mawu amenewa si odabwitsa kamba kuti akupezekanso mu Qur'ani, pa Qur'ani chapter 15 verse ya 29 pamene sakufotokoza kuti Mulungu adamuzira mzimu kapena adamuzira mzimu Adam alayhi salam, kuti Adamu sanali ndi mzimu wochokera kwa Mulungu. Endi munthu wina aliyense amakhala ndi mzimu wochokera kwa Mulungu, koma kuti apapa specifically anamutchula Yesu ndi title imene kamba kuti adabadwa mozizwitsa kwambiri. Ndi zimenezi sizikumupangisa Yesu kukhala Mulungu, kamba kuti verse lomwelo lonse likunena kuti iyeyo ndi mtumiki wa Mulungu, koma kuti anabadwa modabwitsa. Fa aminu billahi, choncho inu khulupirirani mwa Mulungu, wa rusulihi, komanso atumiki ake. Wala taqulu thalatha, ndi verse lonse likupitiriza ndikunena kuti musanene kuti milungu ilipo itatu, kapena kuti Mulungu alipo magawo ma division atatu. Nde verse limene likulimbikitsanso za umodzi wa Mulungu komanso kutsendera kunena kuti Yesu si Mulungu iyayi, kapena si mwana wa Mulungu, koma iye ndi mtumiki wa Mulungu basi. Ndi I hope so kuti gawo limeneli tayankha zina mwa zimene adapanga claim Mario mu gawo limeneli. And then Quran says that Jesus spoke when he was very small, like 2 days old after his birth. He began to speak. Quran says that Jesus created a live bird with mud. He took some mud, formed a bird, when he breathed it into it became a live bird. So I think that he can give life. He gave life to a mud, clay. And then Quran says that Jesus cured a man born blind and a man with leukoderma, leprosy, etc. Continuously Quran says that Jesus gave life to dead people. Jesus went to heaven, he is still alive. Mugawo limene Mario akufotokoza zina mazozizwitsa zimene adazichita Yesu zimene zatchulidwa mu Qur'ani. Monga ngati kuwumba mbalame ndi doti, kenako ndi kuyuzira mpweya mbalameyo ndi kusanduka kukhala ya moyo, kuchiza anthu osapenya chibadwire, kuchiza anthu akhate. Ndi
tiwerenganso mavesi amenewo kuti tithe kuwamvetsa mmene akufotokozera mavesiwo m'malo mongonena kuti ayi Qur'ani ikunena zakuti. Qur'an chapter 3 verse ya 49. Wa rasulan ila bani Israil, ndipo mwanayo Yesuyo adzakhala mtumiki. Angelo achamuza Mariam zimene kuti adzakhala mtumiki otumizidwa specifically kwa ana a Israeli. Sonjeza kuti malingana ndi lembali Yesu utumiki wake sikuti adatumizidwa kwa anthu onse, koma anatumizidwa specifically kwa anthu a ku Israeli. Mmene so ndikufotokozera Bible kuti adafotokoza ndi pakamwa pake onena kuti sidatumizidwa kwa ena koma kwa nkhosa zokhazo zotayika za banja la Israeli. Nde verse likupitirira ndikuti inni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ndipo Yesuyo akadzabadwa amadzawauza anthu kuti ndithudi ine ndadza kwa inuyo ndi zozizwitsa zochokera kwa mbuye wanu. Kusonyeza kuti zozizwitsa zimene amazichita Yesu zija zidali zoti adazitenga kuchokera kwa Mulungu. Sikuti zikutanthauza kuti iyeyo ndi amene akupanga zinthuzo, koma kuti iye amachita zimenezi ndi chilolezo chochokera kwa Mulungu. Inni akhluqu lakum minat-twin, kuti ndilenga kuchokera kwa inuyo, kapena ndipanga kuchokera ndikupangirani inuyo kuchokera ku doti ka hayati twairi, chinthu chooneka ngati mbalame. Fa anfakhu fihi, ndipo ndichiwuzira ichocho fa yakunu twairan bi idhnillah, ndipo mwachilolezo cha Mulungu chinthu chimene chisanduka kukhala mbalame. Sonyeza kuti zimene akuna kuti ayi adaumba mbalame kuchokera ku dongo kapena ku doti, kenako ndikuwuzira mpweya ndikukhala mbalame. Zimenezi zimachitika ndi chilolezo cha Mulungu, kuti amapanga zimenezi mwa chilolezo cha Mulungu. Sikuti zikutanthauza kuti iye ndi Mulungu kamba kuti anapanga zimenezi. Chimodzimodzinso ndi mamirako ena onse amene amachitawo zimenezi amazichita malingana ndi verse lochita kufotokoza kuti zimenezi zimachitika ndi chilolezo cha Mulungu. Mmenenso akulankhulira Yesuyo ku chapter number 5 chochokera mu buku la Yohane chapter cha 5 verse la 30, pamene akunena kuti sindikhoza kuchita kanthu kwa ine ndekha, kuti mwa ine ndekha sindingangotha kupanga chinthu iyayi, koma kuti zimenezi zimene amazichitazo amazichita ndi mphamvu ya Mulungu. Ndiye sizikutanthauza kuti popeza kuti Yesu anapanga izi ndi Mulungu iyayi, kamba kuti zimenezi amazichita mwa chilolezo cha Mulungu ndi amene amapatsa capability yochita zinthu ngati zimenezi. Mugawo limene liso adafotokoza Mario kuti Qur'ani imanena kuti Yesu adalankhula ali mchikuta, kapena kuti adalankhula ali wakhanda. Komanso pamenepa wangufotokoza za miracle imene isadanene kuti kodi Yesuyo mawu anja amene adalankhula ali mchikuta. Foti mawu amene wonso akuthandiziraso pothirira mang'ombe kuti malingana ndi Qur'ani Yesu si Mulungu, Yesu si mwana wa Mulungu, koma ndi mtumiki wa Mulungu. Tiye ndipiteni pa Qur'ani chapter 19 verse la 30, pamene pakutchulidwa mawu amene Yesu adawalankhula adakali wakhanda malingana ndi buku la Qur'ani. Pa verse la 30 akuti qala inni abdullah, akuti Yesu adanena kuti ine ndine kapolo wa Mulungu. Atani alkitab, kuti Mulungu wandipatsa buku lomwe lili buku la Injili. Waja'alani nabiyya, ndipo wandipanga ineyo kukhala mneneri. Nde verse limeneli lokamba zomwe adalankhula Yesu ali mchikuta, kuti adanena kuti ineyo ndine kapolo wa Mulungu, sine Mulungu ya koma ndine kapolo wa Mulungu. Ndipo Mulungu wandivumbulutsira ine buku lomwe ndi Injili, komanso ineyo ndine mneneri, sine mwana wa Mulungu, sine Mulungu. Ndiye mavesi wase watipeza kuti akunena kuti Yesu ndi Mulungu, ndi mtumiki wa Mulungu, sakunena kuti Yesu ndi Mulungu iyayi. Muhammad, according to Qur'an, Prophet Muhammad is not the word of God, not the spirit of God, never spoke when he was 2 days old, never created any bird with mud, never cured any sick people, never raised any dead people. He himself died, and according to Islam he is not alive and he will not come back. So there is a lot of difference between these two prophets. I don't call Jesus as God, my idea was he's a prophet, but he is a prophet greater than Muhammad. Mugawo limeneli Mari akufotokoza kuti ataona kuti zozizwitsa zimene Qur'ani yakamba kuti adazichita Yesu, zimenezi Muhammad sadazichite. Ndiye kuti zikusonyeza kuti Muhammad ndi wachichepere kwambiri, akamupanga compare ndi Yesu. Akamufaniza Muhammad ndi Yesu, adaona kuti ndiye kuti Muhammad akuchepa kwambiri.
Nde yankho lathu ndilakuti atumiki onse amene Mulungu adawatumiza sikuti amabwera ndi zozizwitsa zofanana iyayi, koma kuti Mulungu amawapatsa zozizwitsa zosiyanasiyana zogwirizananso ndi nthawi yawo yomwe adatumizidwa. Ndi atumiki onse adali ndi zozizwitsa zosiyanasiyana. Monga tikudziwa Mose adawolotsa ana a Israeli pa nyanja pogawa madzi pakati ndi mphamvu ya Mulungu. Ndi adawolotsa ana a Israeli pa nyanja pakatikati pa nyanja pogawa madzi ndi kudutsa pakati pali powuma. Chimenecho ndi chozizwitsa chomwe adachita Mose, ndipo palibenso mtumiki wina amene anachichita. Timpeza Yona adalowa mkatikati mwa chinsomba ndi kukhalamo mmenemo masiku. Chozizwitsa chimenechi atumiki ena onse sadachichite. Tili ndi Nowa adasema chingalawa. Chimenecho ndi chozizwitsa chimene Mulungu adampatsa specific Nowa. Tilinso ndi Abrahamu amene adaponyedwa pa moto ndi kutulukapo wamoyo. Chimenecho ndi chozizwitsa chimene Mulungu adampatsa Abrahamu. Ndi atumiki onse aja amakhala ndi zozizwitsa, sangakhale ndi zozizwitsa zofanana, koma kuti mtumiki wina Mulungu ampatsa zina, winanso ampatsa zina. Chonchonso Muhammadi ali ndi zozizwitsa zambirimbiri zimene adazichita zoti Yesu sadazichite, komanso atumiki ena onse sadazichite. Ndipo tipanga clip special masiku akubwerawa specific yokamba zozizwitsa zokhudzana ndi zomwe adazichita Muhammadi, mtendere ndi madalitso zikhale pa iye. Malingana ndi chiphunzitso cha Qur'ani, munthu akuyeneka kukhulupirira atumiki onse komanso aneneri onse akuyeneka kuwakhulupirira ndipo asapatule. Qur'an chapter 2 verse 136. Qulu amanna billah, nenani ife takhulupirira mwa Mulungu, wama unzira ilaina, ndi zomwe zavumbulutsidwa kwa ife, wama unzira ila Ibrahim, ndi zomwe zidavumbulutsidwa kwa Abrahamu, wa Ismail komanso Ishmail, wa Ishaka komanso Isaki, wa Yakubu komanso Yakobo, wal asbat ndi amitundu, wama utiya Musa, ndi zomwe zidavumbulutsidwa kwa Mose, wa Isa komanso zimene zidavumbulutsidwa kwa Yesu kuchokera kwa Mulungu, wama utiya nabiyuna min rabbihim, ndi zomwe zidavumbulutsidwa kwa aneneri ena osiyanasiyana kuchokera kwa mbuye wawo. La nufarriqu baina ahadin minhum, ife sitimasiyanitsa pakati pa wina aliyense mwa iwo. Wa nahnu lahu muslimun, ndipo ife ndife ogonjera kwa iyeyo Mulungu. Nde malingana ndi Qur'an chapter 2 verse 136, munthu sakuyeneka kusiyanitsa pakati pa aneneri, koma akuyeneka kuwakhulupirira onse. Akuyeneka kukhulupirira mwa Mose, akuyeneka kukhulupirira mwa Abrahamu, akuyeneka kukhulupirira mwa Yesu, akuyenekanso kukhulupirira mwa Muhammadi, popanda kupatulapo pakati pa aneneri, ngati yeye akunenadi kuti akutsatira chiphunzitso cha buku la Qur'an. Funso limene munthu atha kumafunsa ndi kuti kodi nchifukwa chani Mulungu adawapatsa ma miracles aneneri? Nchifukwa chani Mulungu adawatumiza atumiki amenewa ndi zozizwitsa? Qur'an chapter 3 verse 49, pamene pa Yesu akupangidwa kuti pambuyo potchula zozizwitsa zimene anazichita zija, akunena kuti inna fi dhalika la ayatul lakum, ndithudi muzozizwitsa zimene zizi muli chisonyezo kwa inuyo, in kuntum mu'minin, ngati inuyo muli okhulupirira. Kutanthauza kuti zozizwitsa zimene adabwera nazo Yesu, zozizwitsa zimene adabwera nazo Mose, zozizwitsa zimene adabwera nazo atumiki ena onsewo, zidali zisonyezo kwa anthu okhulupirira, kuti akathadi kukhulupirira kuti uyu adatumizidwa ndi Mulungu, osati kuti akanene kuti yayi uyu ndiye kuti ndi wamkulu kuposa ena aja iyayi, koma cholinga chake chidali chokuti anthu akathe kukhulupirira. Ndiponso zimenezi tikuzipeza ku Baibulo. Yohane chapter 11 verse 41 to 42, akuti pomwepo anachotsa mwala, koma Yesu anakweza maso ake kumwamba nati, Atate, ndiyamika inu kuti mumandimva ine, koma ndadziwa ine kuti mumandimva ine nthawi zonse, koma chifukwa cha khamu la anthu ali kuyimirira pozungulira ndinena ichi, kuti akhulupirire inu munandituma ine. Pamenepa Yesu asadapanga chozizwitsa, that is asadamuukitse Lazaro ndi chilolezo chochokera kwa Mulungu, adayamba kaye wapempha kuti Ambuye Mulungu ndipatseni kuthekera kwa kutha kupanga perform miracle imeneyi, ndi cholinga chakuti anthu amenewa akathe kukhulupirira kuti inuyo munandituma ine. Ndiye cholinga chomwe Mulungu adawapatsira atumiki amenewa kupanga zozizwitsa zimenezi,
ndi chakuti anthu akatha kuwakhulupirira anthu amene wakuti ndi atumiki a Mulungu, osati kuti akawakhulupirire kuti ndi ana a Mulungu kapena kuti akawakhulupirire kuti ndi milungu iyayi, koma kuti akawakhulupirire kuti ndi atumiki a Mulungu ndi cholinga cha zozizwitsa zimenezi. Teacher, how did God created the universe? Then he said God created the universe through the word. Through the word. Then my question, word is creator or creation? Must clear it. My question, whether the word of God is creator or creation. Qur'an says Jesus is word of God. If my teacher said the word of God is creator, which means Jesus is creator, then the Muslims must become Christian. Suppose if he said the word is creation, he will be trapped. You know why? He said everything created through the word. Suppose if he said the word is creation, then how the God created the word? Wow. So he cannot say the word is creator, cannot say the word is creation. So he was quite angry. He pushed me out of his room and said, word is not the creator, not the creation. You get out from me, he said. Mugawo limeneli akufhotokodza Mario kuti ataona kuti zinthu zikumuvuta kumvetsetsa, adapita kwa mphunzitsi wake amene amamuphunzitsa za chisilamu kwa zaka zokwanira 10. Mugawo limeneli ndi kuti chimene tikumva pamene panchakuti Mario adaphunzira za chisilamu malingana ndi muno wakeyo kwa zaka zokwanira 10. Koma tikayang'ana po zimene walankhula mbuyomo komanso zimene takhala tikuyankha, muona kuti ndi munthu oti samazindikira chilichonse zokhudzana ndi chisilamu. Nde ngakhalenso claim imene yonena kuti anaphunzira kwa zaka zokwanira 10 ndiyo kayikitsa. Chinanso chachiwiri nchakuti skulu imene adaphunzirayo sidatchulidwe pamenepa, komanso mphunzitsi wake amene amamuphunzitsayo otchulidwayo sadatchulidwe ndi dzina kuti anthu athe kumuzindikira. Zomwe zikuonetsadi kuti nkhaniyi ndiyo kayikitsa. Pambuyo ponena zimene Mario akupereka funso limene adawafunsa aphunzitsi ake kunena kuti kodi Mulungu adalenga bwanji dziko lapansi, analilenga bwanji? Nde oyankha adayankha kunena kuti Mulungu adalenga dzikoli kudzera mukulamula kapena kudzera m'mawu olamula, kuti chakuti chipezeke ndipo chinapezeka, chakuti chipezeke ndiye chinapezeka. Mulungu amangolamulira basi kuti chakuti chitengedwe ndiye chinthucho chimapezeka. Zimene zisonza kuti ndi mmene chisilamu chimaphunzitsira kuti zili zonsezo zimene zinapezekazo Mulungu adangolamula kuti nthaka ipezeke ndiye imapezeka, mapiri apezeke ndiye amapezeka. Ndi zimene zisonza zimene tikuzipeza ku buku la Genesis. Pa Genesis chapter 1 kuti ndipo Mulungu anati kuyere ndiye kunayera. And the like, ndiye zinthu zinza kuti Mulungu amazilenga kudzera m'mawu ongolamula kuti zipezeke. Kenaka ndiye Mario akufunsa funso lakunena kuti kodi mawuwo ndi mulengi kapena wolengedwa. Funso limeneli kapena kuti confusion imeneyi kubwera kamba kuti Mario pa nthawi imeneyi sadali Msilamu kapena kuti nkhani iso iyongopeka. China chimene chikuonetsa ndi funso limeneli kamba kuti funso limeneli kwa yemwe angafunse ndi munthu amene wasokonezeka ndi mawu amene abwera pa chapter cha 1 m'buku la Yohane verse la 14. Yohane chapter cha 1 verse ya 14, kumene mulembi wa buku limene la Yohane adanena kuti ndipo mawu anasandulika nakhala thupi. Nde understanding imeneyi ndi imene ikusokoneza tsopano kuti asakamvetsetse yankho limene adayankhidwa licha. Nde titha kuona pamene papo kuti confusion imabwera kamba kakuti iyeyu adali ndi knowledge ya ku Bible imene adayitenga. Kamba kuti Qur'an pamene kunena kuti Mulungu adamulenga Yesu pongolamulira ndi mawu, si kunena kuti ndiye kuti mawu a Mulungu adasandulika ndikukhala Yesu. Qur'ani si kuphunzitsa choncho. Ndipo zimene zisa tikuzipeza pa Qur'ani yomwe ija, Qur'an chapter 3 verse la 59, pamene Mulungu akunena kuti fanizo la Yesu ndi chimodzimodzi mmene adamulengera Adamu. Mulungu adamulamulira kuti apezeke ndiye adapezeka. Ndiye sikuti mawu a Mulungu adasandulika ndikukhala Yesu kapena kuti mawu a Mulungu adasandulika ndikukhala Adamu iyayi. Koma kuti Mulungu adangolamula kuti anthu amene wapezeke ndiye adapezeka. Sizi kutanthauza kuti mawu a Mulungu eneniwo anasandulika iyayi ndikukakhala Yesu kapena ndikukakhala Adamu ayi. Ndiye tikuona kuti confusion imene kubwera apa pafunso limene kubwera ali adali ndi confusion kamba kuti yeye adali ndi zikhulupiriro za ku Bible zimene adazitenga ku Yohane chapter 1 verse la 14. Ndipo mawu amene akupezeka pa Yohanewo ndi understanding kapena kuti ndi mawu a mulembi wa buku limeneli la Yohane. Mugawo limeneli Mario akufhotokoza kuti ataona kuti aphunzitsi ake sadamuyankhe molongosoka,
adatenga Qur'ani yake ndikuyika pa mtima, nde adayang'ana kumwamba ndikupanga pemphero kuti Ambuye Mulungu, Qur'ani yanuyi kunena kuti Muhammadi adamwalira pamene Yesu ali moyo, nde ndithandizeni kuti kodi pamene papa nditsatire ndani. Yankho lathu ndilakuti zimene zina zimwe zikusonyeza kuti munthu uyo sadaphunzire za chisilamu amangonama, kamba kakuti Qur'an chapter cha 2 verse la 136 komanso mavesi ambirimbiri osiyanasiyana ochokera mu Qur'ani akuphunzitsa kuti msilamu samasiyanitsa pakati pane na Mulungu posankha kuti ine ndizitsatira mtumiki wakuti atumiki akuti amene ositatsatira iyayi. Msilamu amatsatira atumiki onse amene adatumizidwa ndi Mulungu, nde sungasankha kuti ine ndikufuna ndizitsatira wakuti ndisamutsatire. When I opened Quran, I saw chapter 10 verse 94. You know what Quran says? فَإِن كُنْتُمْ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ. If you have any doubt in this Quran which I gave to you, go and read the Bible or ask the people, those who read the Bible. The truth is already revealed in that. So if you ask me, who made me Christian? It's not any fathers, it's not any sisters, it's not any bishops, it's not any cardinal, it's not even Pope. But the Holy Quran converted me to Christianity. Mabeto a video clip imeneyi Mario akupanga quote verse la mu Qur'ani chapter cha 10 verse la 94 lomwe akuti adapendekula Qur'ani nde adapeza verse limene lomwe likuti fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik, kuti ngati we Muhammad uli pa chipeneko pa zimene takuvumbulutsira, pa zimene tazivumbulutsa kwa iweyo, fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik, afuse amene adawerenga mabuku amene adadza iwo sadadze. Nde Mario adalimva verse limeneli kuti likumuwuza kuti apite akawerenge ku Bible, komano kuti verse ilo silikutero ya silili choncho. Verse limeneli malingana ndi ma scholars atafsiri adafhotokoza kuti imeneyi ili ngati challenge imene munthu umafhotokozera kuti ngati mukufuna kuti ngati mukayikira nkhani imene mukafunsa aujeni, not necessarily kuti kumuuza munthu kuti akawafunsa anthu amene, komano kuti imeneyi imakhala ngati kuti kuonetsera kuti zimene ukunenazo ndi zoonadi ndithu. Nde pamene pakunali kumuuza mtumiki Muhammad kuti zimene takuvumbulutsira mu Qur'ani izi ndi zoonadi, ndipo ngati ukukayika uwafunse anthu awo amene adawerenga mabuku amene adadza iweyo usadadze. Nde amamuuza kuti akawafunse anthu amene alowa chisilamu amene adachokera ku background yochokera ku Chiyuda monga ngati Abdullah ibn Salam, komanso awafunse anthu amene adawerenga mabuku akale amene adachokera ku background ya Chikhristu amene adawerenga mabuku akale osati mabuku alero komano mabuku akale kale Injili komanso Taurati amene adachokera ku Chikhristu ngati Salman al-Farisi. Awafunse anthu amenewo kuti kodi zimene kunena Qur'ani zinzona ali kuti zidavumbulutsidwanso mabuku akale kale amene mudawerenga. Nde verse limene sikuti kuthera pomwepo komano likumalizitsa ndi kutsendera poonetsadi kuti mawu amene adanenedwawa adali mawu osonyeza kapena wopanga confirm kuti zimene akuzidwazo zimene zavumbulutsidwa kwa iyeyo ndi zoonadi. Verse likumaliza ndi kuti laqad ja'aka alhaq, ndithudi chakudzera iwe Muhammad choonadi chomwe tachivumbulutsa mu Qur'ani imene chakudzera choonadi min rabbika, kuchokera kwa mbuye wako. Kusonyeza kuti verse limene lisa likutherera ndemanga kuti zomwe adazilandira Muhammad ndi zochokera kwa Mulungu. Fala takunanna minal mumtarin, ndipo iweyo usakhale mmodzi mwa anthu okayikiraso iyayi. Ndipo pa tafsiri ya aya imeneyi zikufotokozera kuti atalandira vumbulutso limeneli mtumiki Muhammad adalankhula kuti ndithudi sindikukayikira pa zimene zavumbulutsidwa kwa ine ndiponso sindingawafunse. Choncho tikaona video clip imeneyi tipeza kuti idangodzadzana ndi ma misconception komanso kusamvetsetsa kwa zinthu zosiyanasiyana zochokera mu chisilamu.
ndipo pali kukayikitsa waukulu ngati metafotokozera munthu kuti munthu uyu adali imamu kapena adali msilamu nzokayikitsa kumene. Ndi pamenepa ndi pamapeto pa video clip imeneyi, ndipo imeneyi tikupromisa kuti sikhala video clip yomaliza koma kuti tikhalabe tikutulutsabe ma video clip osiyanasiyana a content ngati omweyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.